anŭn dih anŭn sui wơ̆t, sui wơ̆t kâo đĭ kâo ƀu hmâo đĭ dŏ pơdah đĭ ôh, jing tơlơi anai lĕ, jing kâo kŭn bruă, rơkâo pap ñe met wa ană kuar ah, jing kâo pơdah. Mă asăp brơi Yuan, ñu dŏ pơala brơi, hăng tơlơi pơhing kơ tơpul djă bruă, ƀing gơ̆ mơit mơ̆ kâo, kâo, anŭn kâo lĕ kiăng brơi ruă ruai đĭ đôč. Samơ̆ lĕ kâo pô kâo ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ayŏng adơi đa lĕ kâo pơdŏng asăp pơhiăp kâo pô đôč, ƀu ƀuh rup ôh, mơsĕ anai. Yua anai lĕ kâo hmâo ƀĭt, ƀiă mơnit mông. Kâo pơdah hăng tơlơi ruă ruai kơ ană Jrai ƀe, yua hơget ta pô hmâo dŏ tơlơi tơnap tap pơ anih lŏn čar Việt Nam. Lu anih pơkŏn dơ̆ng hăng tơlơi tơlơi lan, yua hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anŭn tui ră anai, pơ anih Gia Lai. Lu pơ anih huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Gah Đăk Kơ. Hmâo ayŏng adơi plơi pla ta, tơm ƀing anăn kơnuk kơna, ƀing công an huyện, công an tỉnh, ñu hmâo nao trưng. Wơ̆t công an xã mơ̆n, ñu nao trưng kiă kriê, pô sang, pô djai. Anŭn pô djai anŭn lĕ lĕ, jing Rơmah Prŏ, anăn mơnă gơ̆ lĕ Ama Thiệp. Pô anai lĕ gơ̆ dŏ sang krư̆. Krư̆ kơ hlâo dih jing pluh, pap ñe, krư̆ kơ hlâo dih jing 9 thŭn. Yua anŭn met wa ah, hlâo dih ñu krư̆ Thanh Hóa, ƀiă dih ñu krư̆ pơ Thái Nguyên, hrŏm kâo. Mơ̆ng anŭn lĕ mơi dŏ kơ anih Thái Nguyên anŭn hmâo jing rah lian biăp, mă pluih anŭn mơnă kơ djai hĭ. Djai yua kơ ñu, djai yua kơ ƀu brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ôh. Mơ̆ng kơ ruă duăm, kăn ƀu hmâo pô hlơi brơi kơ mơñum ia lơi. Yua anŭn kơ djai hĭ. Anŭn ră anai pô kơ dŏ anih, čar pơdơr pơ anih Thái Nguyên dih lĕ, ka ƀu dưi mă lĕ mơ̆ klang gơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơdah nao mă klang anŭn lĕ hiư̆m, ƀing xã lĕ, ƀing mơ̆ng plơi pla lĕ, ƀu brơi djă klĕ ôh. Yua lĕ mơnuih djai, pơtlĕ brơi dŏ tlĕ yơh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Kiăo tui hăng tơlơi phiăn. Mơnuih djai, tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu brơi. Tŏ mơ̆ ñu krư̆ ih, ñu dưi kiă kriê ih lĕ mơ̆ng trại giam. Hă djai 3 thŭn. Ih nao mă, ñu brơi ih prăk ih pô. Rơngiao mơ̆ng 3 thŭn anŭn lĕ, truh 6 thŭn, 1 thŭn. Laih prăk ñu ih lŏ, čoh lĕ mă lĕ lăng, biă plơi pla anŭn prăk kơnuk kơna sel. Yua anŭn ayŏng adơi, ta ƀuh samơ̆ ră anai lĕ, tui kâo hmư̆, ayŏng adơi plơi pla, mơnuih ƀu ƀăt. Anih huyện Ia Grai, lĕ tơ ŭn, anih Đăk Kơ, hmâo ruă ruai kơ tơlơi anai lĕ jing, ană plơi pla ƀu tŭ jum ôh, pô klang kơ gơ̆. Rơkăm mă pluih anai, anăn gơ̆, rah lian biăp anai. Phrâo tăm brơi tăm dih anai lŏng, pô găp kâo pô găp, găp juăt, jĕ giăm. Hmâo djai, yua kơ ñu ngă ih drao. Anăn gơ̆ lĕ Rơmah Prŏ. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruai, hăng tơlơi hơdip. Hrơi kơ djai, mông kơ djai, lu mơnuih nao. Wơ̆t kơnuk kơna, nao kiăo ƀơi pơmăng tăm yơh. Nao čih akŏ mơnuih tơyeh anăn. Laih dơ̆ng nao mă số điện thoại gơ̆. Laih dơ̆ng lăng čih số mrô. Teh Honda gơ̆ đah. Anŭn ta pơmĭn lăng ƀu ƀing ñu mơ̆ng Hà Nội ƀing Yuan anŭn hmâo mơ̆n ană plơi pla ta čih anăn ñu. Số điện thoại ñu. Hơget ta hmâo tơlơi soh. Ta lĕ či pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn met wa. Kơ tơlơi anai ta ƀuh tơlơi kiăng tơña lu ta tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai lĕ ñu ngă. Ñu pơmĭn lăng. Ñu ngă tơ anŭn ta huĭ tăm yơh kơ ñu. Ñu pơmĭn lăng, ñu nao mơnuih lu, ană plơi pla ta ƀu khĭn rơkâo tah kơ lŏn ala hăng tơlơi gêh gal ta pô. Samơ̆ rơkâo pap ñe, ană kuar ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, ƀing ih soh tơlơi phiăn laih. Ƀing ih ƀu thâo mưn ôh hă. Tơdah arăng ngă ih mơsĕ anŭn hiư̆m pă, ƀing ih cộng sản, ih thâo hluh mơ̆, ƀôdah ih huĭ, ƀôdah ih hil djai. Yua dah mơi ană Jrai, Đêga, mơ̆ng tơña mơi jing ană mơnuih mơ̆n. Ƀai jai kơ ngă anŭn kai jai kơ mơi ƀu kiăng kơ ih ôh. Ƀôdah ih nao pơ anih kơnưl quốc tế pơphat kơđi ih lĕ hmâo ngă sat ană Jrai ƀe, kăn krư̆, kăn čăm ping. Pơdjai ană Jrai ƀe lĕ samơ̆ mơnit anai lĕ ih ngă mơ̆ng hlâo, hlâo tơ truh anai mă mơ̆ng thŭn 75. Truh pơ anai hiư̆m pă tơ ih ƀuh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai mơi kiăng ruă ruai anai, tơlơi mơi pơdah đĭ. Tơm hră ayŏng mă pluih. Laih dơ̆ng, ayŏng pap ñe adơi mă pluih, pơ anih Thanh Hóa, mơ̆ng anih Thanh Hóa truh anih Thái Nguyên, kơ djai pơ anih Thái Nguyên mơi tơm tiap lơ laih. Laih dơ̆ng, pô ayŏng Ama Thiệp anai, Rơmah Prŏ, ñu djai, phrâo tăm dih anai, ăt mơi mă tŭm glông anŭn mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi ta dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ anih tơnap tap. Ruă pran jua mă. Yua anŭn. Anŭn ta pơmĭn lăng ta klĕ ta krŭ. Ñu mă krư̆ ta 8 thŭn, 9 thŭn, 20 thŭn, ta klĕ mơ̆ng sang krư̆ ñu hmâo ngă ta kơ ta pơmĭn anŭn. Samơ̆ lĕ ƀu hmâo djơ̆ tui anŭn ôh met wa, ñu ƀu lui ta ôh. Anŭn yơh ră anai, yua hơget ƀing mơnuih ƀu hmâo djai, ta hơdai kơ ƀing dŏ sang krư̆. Lĕ hơdai ƀing djă bruă tha jing yang, hơdai ƀing mơnuih ƀu mŭt pôl ñu soh djai. Tơdah ñu ƀu dăp ñu lĕ ñu hmâo ngă jơnal djai tơ djai yơh, djai yua yang ngă ñu lĕ. Djai yua kơ ruă duăm ñu lĕ. Samơ̆ yua hơget lĕ. Tơlơi anai lĕ, ta ƀuh đah dong, tong ten, kơ abih bang, kơ ñu ngă. Yua anŭn, anŭn mơi pơhiăp lĕ, abih bang bruă yua kâo thâo. Kâo pô, anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, plơi Rơbai. Đe kâo dŏ. Kâo thâo kơ tơlơi hơdip rĭm čô ayŏng adơi ta. Yua hơget kâo thâo, kâo hlâo dih lĕ, kâo dŏ hyu bruă. Kâo či jing tơpul kơ anih ƀôn hơgŭm. Hlâo dih kâo dŏ anŭn ñu mă ka krư̆ kâo, kâo hyu djăp anih. Truh pơ anih huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Lĕ truh pơ Gia Lai. Kâo hyu. Truh pơ Dak Lak. Tar ƀar pơ anih. Kâo hyu tŭm anih kwar Tây Nguyên ta. Anŭn kâo thâo. Pô hlơi hơdip, pô hlơi djai. Hiư̆m ñu djai. Yua anŭn mơi thâo. Tơdah mơi mă, tơlơi ƀu hmâo hră mơar ôh, tơdah mơi lăng ƀu hmâo pơñen pô ôh. Sĭt nik mơi ƀu thâo rŏ ruai ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mơi thâo kơ lĕ tơbiă lĕ tơbiă mơ̆n. Ñu pơdjai ƀu djơ̆ mơnuih rơngiao, hơdai kơ kâo ta soh yơh djai. Riêng mơnuih ană plơi pla đôč tŭ ơ hăng ñu, ñu brơi ƀu djơ̆ ñu djai, ñu djai mơ̆n. Samơ̆ ñu brơi hơdip sui hrơi biă. Hiư̆m pă ñu brơi hơdip sui hrơi. Ñu hơdip lăng tơm thŭn tơm thŭn ka truh tha djai, djai yua, djai yua kơ ñu ñŭm pai. Djai yua kơ ruă duăm, ñu ngă dăng tơ ñu. Samơ̆ riêng kơ ta, ană čơrơp ƀing tơpul krŭ, ƀing pô đaŏ Ơi Adai, ƀing ană tha jing yang, ƀing mục sư đa. Ƀu mŭt tơpul ñu hiư̆m pă, đa djai kơnơ̆ng djai pŏk hlung đĭ yơh. Đa djai dăl wia đĭ yơh, đa nao pơ hma djai pơ hma. Đa ngă hĭ, tê liệt hĭ yơh. Krăn abih tơ tơngan ăt djai mơ̆n, ih ƀuh yơh. Tui hăng ta kơ ruai tui, hăng plơi kơ plơi kơ pô, mă tơnŭ. Tơk anăn kơ plơi Trang, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai mơ̆n. Djai anai lĕ hiư̆m pă djai, mơguah nao pơ hma đôč. Samơ̆ klĕ rơdŏng ngă mơ̆ ruă hlung pŏk hlung đôč. Pia kơ kơ̆ djai tơkrah lian. Mơsĕ. Lĕ ƀôn huang dơ̆ng, mah len djai mơ̆n. Lĕ dơ̆ng mah vui dơ̆ng, djai mơ̆n. Yua anŭn ta ƀuh met wa, ta kwar. Yua hơget. Anŭn ñu lĕ ñu mĭn ñu hơgŏm, kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai ñu lĕ ñu ngă ƀu hmâo pơdjai kơ ană čơrơp ta. Kơ ñu ngă kơ ƀuh đah dong kơ tơlơi anai. Samơ̆ lu ayŏng adơi ană kơ čar kơmar tơña, hơbĭn ta či ngă ană plơi pla ta djai lu laih. Ƀing djă rơgơi bruă kơnuk kơna djai laih. Hơbĭn či kiăng. Anŭn anai pap ñu met wa ah, ayŏng adơi, abih bang bruă rơmă bruă hăng kiăng hăng tơlơi, tơlơi phiăn hăng tơlơi kih kal. Kăng ñu pơdjai, kăng ñu ngă sat abih bang, arăng ƀu lui tơ ñu. Hrơi mông blan, abih bang, arăng tơkơn, arăng yap akŏ ñu. Ră anai lĕ, kơnơ̆ng akŏ ñu prah ča đôč. Akŏ ñu nao pơdih hiư̆m pă hơnai, arăng pơtlưh, arăng pơtrŭn. Ñu, arăng mŭt mơ̆ng ñu danh sách đen, CPC. Yua anŭn dah ƀing ih tui dlăng, tui duah met wa ah. Kơ tơlơi đài Á Châu Tự Do, ih tui dlăng ih ƀuh yơh. Ih čih đài Á Châu Tự Do, ih čih ñu Việt Nam vi phạm nhân quyền. Anŭn ih ƀuh yơh. Ră anai arăng pơtlưh kơ ñu. Tui tơm hlâo tui arăng kiăng ñu mŭt bộ luật thường trực quốc tế. Mă bruă kơ hăng tơlơi phiăn. Samơ̆ arăng brơi ñu mă bruă hiư̆m pă arăng bruă, bruă kiăng ñu phat kơđi kơ Trung Quốc. Samơ̆ ñu ƀu dưi ngă tơlơi anŭn. Lĕ tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu dưi ngă, ƀu hmâo pha ria lĕ ñu hloh, ñu soh mơsĕ Trung Quốc ñu, Trung Quốc ñu jing sa. Yua anŭn tơdah ñu ngă kơ Trung Quốc hiư̆m pă lĕ ñu thâo sĭ mlĕ. Hiư̆m pă ană plơi pla thâo hơdip lĕ. Yua anŭn, anŭn ƀuh ñu pơngă kơ ană čơrơp ta. Yua anŭn, anŭn ñu lĕ čiu, ñu lĕ tui ƀiă rơngiă, mơnuih mơ̆ rơngiă đảng. Mất người còn đảng ñu, mất đảng ñu lĕ mất tất cả ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi, ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ñu. Ñu quản lý kơ đảng kơ ñu. Hơget yôm biă mă kơ đảng. Anŭn ñu lăng ñu lĕ ană čơrơp ta ñu lĕ ñu khăp biă mă mơnuih Tây Nguyên. Ngă pơjơlan, kă pơrơđiên. Ngă pơsang hră, mơ̆n sa ih drao. Samơ̆ ñu ngă sang hră ñu brơi mă ană čơrơp ta hrăm đuč đač, Yuan tơlơi Mi lĕ hrăm free, mă tuh prăk mă ih thâo hrăm. Ñu kă pơrơđiên thâo mă kă pơđuč. Kơ ha tơlơi prăk lĕ pôi lĕ rik. Ñu kă ăt ñu mă prăk mơ̆n ñu kă. Ñu kă abih bang. Tơ ñu ngă pơsang jơnum, ñu ngă pơsang jơnum, ñu kiăng kơ prăk mơ̆n. Abih bang dram anet dram prăng. Bruă anet ñu ƀơ̆ng anet, bruă prŏng ñu prŏng prŏng kơ đảng cộng sản anai. Ñu ƀu thâo khăp, thâo pap ană čơrơp ta. Hơnai ană čar kơmar hơnai tui čŏk hia, ur. Ur kơ ƀuh, ƀu thâo nơ̆ng ngă.